frá Höllu í Marriott hóteli í Reykjanesbæ. En Ari Trausti Guðmundsson, jarðvísindamaður og þingmaður í Suðurkjördæmi, hélt erindi sem Víkurfréttir streymdu jarðvána á Reykjanesskaganum og fleiru tengdu. Fjölmargir fylgdust með fyrirlestri Ara Trausta sem fór á kostum með þekkingu sinni og skemmtilegri frásögn. Hvað finnst þér hafa svona komið þér mest á óvart í gosinu í Geldingadal? Það er sjálfur sér framvindan bara. Það að við skulum fá þessa við köllum frumstæðu basaltkviku sem svona labþunn og kemur djúft að og þetta samband sem þarna við kvikumyndunarstæðina á nærri 20 km dýpi, 15-20 km dýpi og beint sambandi með kviku þró eins og við köllum þetta nú gjarnan sem að dýpra liggjandi svona svæði þar sem að kvika að myndast í verulegum stíl, svona magni. Það kemur hann óvart og þar með þá mögulega hvernig þetta mun halda áfram. Það náttúrulega kannski svona næsta spurningin og risa stóra spurningin sem að þið jarðvísindamenn eigið kannski pínu upp með að svara. Hvað heldur þetta vari lengi? Það eiginlega meira en pínu erfitt að eiginlega útilokað að svara þessu. Það að segja meðan innflæðið í gosrásina sem að gengur niður úr ganginum í sjálfu sér, niður úr þessu kvikuhyldusprungu, meðan innflæðið það niðri er svona eins og það er, þessi yfirþrýstingur er þar og útflæðið uppi er í takti við það sem það er náttúrulega. Meðan þetta helst svona, þá mallar þetta bara einhverjir 5-10 rúmmetrar af kviku á sekúndu, eins og menn hafa sagt 1-2 elliðár. Og dalurinn fyllist, það fer að fljóta út úr honum í eina átt, síðan kannski fleiri. Gígarnir sem núna eru virkir sennilega saminast í einn svona suðupott, svipaðan og við sáum á Surtsey sínum tíma. Og þetta svæði, það að segja fullir geldingadalirnir fara að taka á sig svona kúfta mynd, svona dingjumynd. Hvað þetta tæki langan tíma svona hægt að giska á en við vitum ekki hvort gosi stendur í sko nokkra dagi viðbót, nokkra vikur viðbót, nokkra mánuði viðbót eða nokkra ári viðbót. Ég ætla ekki að segja ára tugi sko en það er ekki heldur útilokað. Þannig að í raun og veru þá er ekkit að gera annað en að fylgjast með, halda áfram að mæla það sem hægt að mæla og búa til dæmis rennsliskort eins og jarðvísindastofnun hefur verið að gera, sjá svona hvert hraunstraumarnir geta farið ef maður bætir alltaf við rúmmálið. Þetta er nú svona það sem maður sér fyrir sér en svo er náttúrulega samfélagslegi þátturinn og efnahagslegi þátturinn sem að er kannski eitthvað fyrir sjáanlegri. Er Suðurströndavegur og Suðurströndin eitthvað, er líklegt að þetta nái svo langt? Nei, ég er nú ekki, var nú ekki búin að stúdera landslagið sko. Þannig á þessu hraunflæði líkani sem að til er, þá er það meira dalirnir sem eru næstir. Ég held að hraun nái í nátthaga og þanga niður eftir. Ég þori bara ekki að svara því ég hef ekki legið yfir þessu þannig. Það er allavega mögulegt að ef að þetta heldur mjög lengi að hrauni verði orðið býsna myndarlegt með einhverjum skeklum sem að stækka og hérna þetta geti orðið mjög fallegt. Nokkra svona spurningar sem að tengjast Suðurnesjunum eins og fékkstu í þínu erindi hérna. Eru vatnsból á Suðurnesjum í hættu til dæmis? Nei, ég myndi ekki telja það ekki að þessu gosi. Og þú fékkst einni spurningu til dæmis og ég veit að þú hefur oft svarað og þannig ég beðið stuttarsvari við því að er til dæmis varðandi byggingu nýs flugvallar í Hvassahrauni. Já, þetta setur svo sem það í nýtt ljós vissulega og menn geta verið sammála eða ósammála því mati sem að á náttúruvá eða jarðvá sem að fylgdi Rögnuskýrslunni, annarkvort sammála eða ósammála, ég er ekki sammála því. Það kemur nýtt mat væntanlega sem er þá kannski nær því sem ég myndi hugsa en ég myndi sitja stórt spurningamerki við að þessi flugvöllur væri byggður bara út af þessu
þar að segja hraunrennsli. Nú svo náttúrulega annað sem kemur til, skilurðu, veðurfar líkt því sem í Keflavík, þörfin, lausnir sem að gætu hentað innanlandsfluginu betur og svo framvegis. En svona jarðfræðilega séð þá finnst mér að menn eigi að fara sér mjög hægt í að ætla að byggja þarna flugvöll. Jarðskjálftar sem að voru forleikurinn af þessu gosi, má eiga vona því að þeir haldi áfram? Eða? Það fer nú allt eftir því hvað gerist í framhaldinu vegna þess að ef við erum að detta inn í svona virknis tímabil, þá halda þetta kemur skjálftavirknina annars staður upp þá væntanlega og þar geta fyllt eldgos. Hvað erum við að tala langan tíma? Við vitum að svona óróa tímabil hafa staðið í tilteknu eldstöðvakerfi í alltaf 20-30 ár. Svo hefur það fært sig á milli eldstöðvakerfa. Þannig að það raun og verið ekki að hægt að segja annað en það við eigum eftir að upplifa fleiri að skjálfta. En svo náttúrulega þessi stóri sem að gæti orðið á svæðinu sem austar, þar sem austan við Kleifarvatn. Það er ennþá til vegna þess að bæði náttúrulega búið að safna þar upp spennu norðan og austan við núverandi gang. Eitthvað að henni hefur losnað en ekki kannski allt. Nú síðan hefur verið sótt að þessu svæði sem við erum að tala úr austri með suðurlandsskjálftunum stóru tveimur. Þannig að það skák milli nokkurn veginn Hellisheiðar og Kleifarvatns. Stór spilda, jarðspilda sem að lítið hefur hefst. Þar eru sprungur sem að liggja norður suður og þar hafa menn verið að ræða og þá viðurstofan ég nú að vísa til Kristjana Jónsdóttur dæmis með skjálfta upp á 6,5 sem að væri svona eins og að leysa út alla þessa uppsöfnuðu spennu sem að og við vitum að þarna voru slíkir skjálftar. Þannig að við mögum ekki gleyma honum. En eru meiri rólegheit núna meðan það eldgos? Yfirleitt það svo og menn sjá það bara að þetta var orðið langt yfir 30.000 skjálftar og það voru jafnvel mörg þúsund á dag. Núna þetta dottið onni á 48 tímum, einhver 200-300 skjálftar, allir litlir. Og það mjög líklegt að akkurat það haldist. Og það bara miðað við það að þarna bara gos á þessum stað. En svo náttúrulega ef að kvika farin að hreiðra sig annars staðar í öðrum kerfum, til dæmis, að þá náttúrulega gerist það óháð því hvað þannig er á ferðinni. Ferðaþjónustunar á Reykjanesi, Suðurnesjum, við getum sagt að hún brosi núna, sjáum við fram á mikla möguleika. Hver er þín skoðun á því og einnig komstu með fleiri svona hugmyndir í erindinu þínu sem að tengja svona atvinnumálunum í tengslum við þetta? Já, og þannig að við myndum segja sem svo ef að þetta malla svona áfram, það eins sviðismitt náttúrulega bara. Að þá auðvitað dregur það fólk hingað alveg eins og það að draga okkur á þennan stað, Íslendingana. og þá getur það gerst með ýmsum hætti og það fer eftir í hversu lengi þetta heldur áfram, hversu mikið aðdráttarafl þetta verður. Þetta í keppni við COVID, ekki satt, að COVID leif okkur að taka við svo og svo miklu fólki og mjög margir myndu fara náttúrulega þarna. Og við þekkjum þetta til dæmis frá Hawaii, þar sem var svona löng gos eða Stromboli á Ítalíu. Og svo framvegis. En atvinnutækifærin sem að tengjast þessum jarðminjagar, þau eru náttúrulega ansi mörg og það er vegna þess að það er hægt að búa til það eru yfir 40 áfangastæðir í þessum stóra jarðminjagari. Það er hægt að taka svæði sem eru sem sagt, minni og búa til svona þemagarða. Við Grindavík út á Reykjanes tánni eins og menn kalla gjarnan eða Reykjanesinu hinu eiginlega á Krísuvíkursvæðinu og víðar og búa til tækifæri þar sem að menn fá leiðsög beint í æð, þurfa ekki að ganga nema stuttar vegalendar en sjá mjög margt í einu. Þetta er einn möguleikin og svo allt sem er tengt jarðhitanum, ylrækt, þörungarækt, fiskirækt, efnaframleiðsla og það allt saman fyrir utan orkuframleiðsla sjálfa en þessi jarðminjagarður er að mörguleiti enn ónýtt auðlind vegna þess að það þarf að leggja meira í áfangastæðina, það þarf að koma upp aðstöðu sem út á Reykjanesi við vitam. Þetta er á kostnað sveitafélaga, ekki ríkisins, þetta er ekki ríkisgarður, þetta er sveitafélagagarður
Þannig að sveitarfélaginu þurfa að gera þessi í brók ef við ætla að sem sagt, fjárfesta í honum sem UNESCO-garði og hala inn á hann pening hjá gestum. Þá kostar það dálítið. Það búið að leggja tvær göngulegir nefnir þessum dæmi út á Reykjanesinu sjálfu, önnur 5 km, hinn 12 km, 100 giga leiðin. Þar vantar alla aðstöðu, alla leiðsögnar, það eru bara stikur. Þið sjáuði ónótu tækifæri í þessu. Ég veit náttúrulega minnast á auðlindagarðin sem er náttúrulega afsprengi af orkunni á Reykjanes. Nákvæmlega. Gríðarlega, það talaði þessi 12-1300 störf sem er í hennum og frekar hátlaunum. Já, já, og hann ekki tæmdur ennþá, einu sinni, sko, skilur við. Auðvitað er þetta partur af og minnir okkur líka þetta svo kallega hringrásarhagkerfi, skilur við, það sem að allt sem að tilfellur í samfélaginu er endurnýtt til þess að við auðvitað orku líka. Við eigum langt í land með það að endurnýta allt sem að fellur til hvort það iðnaði heimilum eða sem framvegis. Það búið að taka stór skref en það ennþá tölvöld langt í land. Þannig að hvernig sem við lítum á þetta þá blasa við alveg sandur að tækifærum. Nýsköpunin, hún er líka, það er líka verið að búið að móta nýsköpunarstefnu, það er verið að breyta skipulaginu, það er búið að tengja þetta inn í byggða áætlanir, það eru fleiri sjóðir en nokkru sinni fyrr og svo framvegis, þannig að það er tilefni til þess hér á Reykjanes, skaganum öllum, alveg saman hvort það er að hafna fyrir því eða hér út í Reykjanesbæ, að efla nýsköpun verulega mikið og ég myndi til dæmis telja eldsneytisframleiðslu, bæði vetni, lífdísil og alkohól. Þetta er allt saman hluti sem okkur vantar og mun vanta á næstu áratugum. Þetta er kjörlendi til þess. Og svo ert þú hægt í pólitík núna þegar allt er á fullu hérna? Já, það er nú bara vegna þess að sko, þegar maður er búin að vera sex þing í haust, þá finnst manni það góðu skammtur. Allt mitt líf er svona kaflaskipt í þessu eða þessu eða þessu eða þessu. Sumt af því sem ég var að gera áður en ég fór á þing vil ég taka upp aftur. Og svo náttúrulega eru fullt af ævintýrum sem að maður þarf að komast í bæði hérlendis og ærlendis og svo ég góða fjölskyldur sem ég þarf að sömuleita rækta betur vegna þess að þingmennskan hún gleypir þig dálítið mikið. Þannig að ég sé bara fram á að það sé eiginlega mátulegt á mig að hætta í september.